الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. قال الله سبحانه وتعالى في سورة الأنفال من رقم 30. فانجي آية سورة الأنفال دي هنا 40 جنيه تنقبل آية الرقم 40 وتنقصه تمثيل لسكون جريا سيني وجيني كما نقدر تنقص رباني إن شاء الله من قصون دمو. الله سبحانه وتعالى قال وَإِعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ. الله سبحانه وتعالى قال قدتو نعم هو بقدر هسي جل بوتشيني هون اللي بقدر كتاب جنني نعم فأن لله خمسه ولرسول. أيوة سورة من غيري كتابه الله سبحانه وتعالى قال رقم شغلني ناكيد فوتون جندا هوتلمون تغنا جتا كجد هو بقال الله قالني أفارين يهوني كفنا قطع كم مؤمنا هما مؤمنون يغنا قيسو مؤمنين قل لنا من النار الله غنا كمو بين الله دغامل غنا فاري دغامل فارينا مؤمنون جكون كوندا kebe to ngani mu'min aga tasirnu jipnu fenu falle ada fonga be nyirga Allah subhanahu wa ta'ala ille katake khanima ina takandi aywa ti honni nebe kagara kita gelli gajange nga lagalla kenna burenga atakandi karaga kenne Allah kallenga na sado nyakara boy takandi karaga ni Allah kallenga na wali rasul kembere akhfarin kallenga wori Allah woni sadanga ada wala kini annabi nyemmenga alayhi salatu wassalam annabi nyemmenga ta ko tambe kurun krisebe yanga no silami krisebe anya ga silami no nyimmenga o musuke wutu na likinanye amwa daga ne daga mbere Allah na takandi karaga ada wutu ara kini annabi nyimmenga alayhi salatu wassalam jamre ga dangin ta kawadai kagalle walijil ghurba wal yatam. Allah subhanahu wa ta'ala rina jamo hilika hay ati mare tinto kenni fare mare tinto nya silami nyimmanke daga na immanka kundange mare mumpede la kambrandanga no do tunga nyugo ngari mare nga idani ni mare mun kalle kenya dalla do zul qurba re fare mare tinto tani karaga ke awutu Allah wala kini annabi nimme annabi biranta onni aw hawtu na kini mare tinto wal yatama yatimunu wa yatima hum min qibal al ab kebe fa ba karna to tugunna onni oda gambale hini asinunga kinyene sinul bloq wala bala yetagu man jumbe laga bangene ken kaman to goni yatim wori armreme liken dambira don jonginde na ampa bay ken gon dambire neta aw ko birande ndana tanantang Allah subhanahu wa ta'ala tum ko bay khaga da wutuna rasul benu kitundi ken daga ya kelle benu birene yatim ay ho wutu ta andi karaga keri nan kini kum khay wal masakin wa ibn as-sabil. arina jamo hilitana khay sikandindo na katandi atin miskino. Naam miskino kubenu tampinto sendo katu dambalenu ho to takande karaga mundi nan kini kunga Allah subhanahu wa ta'ala te ado Allah killendi jihadu nyoku asetu fonu anafaga ho gani fi sabilillah nyai ana fi sabilillah to logono ya ummu kullama awa foho logono kinga na fi sabilillah ho walla killenya Allah golle jagani ho Allah pinya gani ho karangen na kenya di karalle mon na kenya di kitabu na karalle mon de matai na debe de mati karan kai ni de mati misilu isalli radui ko garono Allah pini rawtu ke tandi karagadi arabade menetai in kuntum amantum billah. aywa Allah subhanahu wa ta'ala sagi kenya de asu jongin den na mu'mina ko ngantano dina ke hontano mu'mina ko ke ngantano dina ke gollen ci na nyai dabar ni normal hakun be go dabar ni mu'min no heta kai sa ta ga ina golle be dabar Allah batte na hasun tay tuwa den tay Allah batte kamananti andani amantum na andani kaga togoni dono atiari in kuntum mu'mina Allah wa atu rasula kenya lagren timmande ni in kuntum mu'minan fa amma kudo kasla min manungu jihadun ni gajange ngana nyame na bure kebe aga ga kita ken to ngana gone
ken ta ni mo nya hayde gella ganani kaga gaja mu'mina kunya kamma gella ganani kaga ni mu'minu wa ina qaso hawa golle interete ne ke kamma وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان هذا كان يقرأ تقول لك هم بدك ينام كندو كمان كما يوم الفرقان كن يوم بدر كيف كان النبي كما كن كقرآن يوم التقى الجمعان طب الجمعان في اللي قد مسلم من جماعة ركائر من جماعة والله على كل شيء قدير الله سبحانه وتعالى أراني أنا سندو كترم بغني هو سنين كما هو نين تاكانينا لا يعجزه الشيء هو الله سبحانه وتعالى كانينا إذا أنتم بالعدوة الدنيا برام بيقاكم غتي دينغيرا نخوتينتي الدنيا كتا مدينة ور بدر دينغيرا على المكان المعروف على المسمى بدرا كم بريكتا النبي الصحابة يكون بريت مدينة ينقى يكون نخوتينتي بيغاس كتا مدينة ما كاهر نخو يكون نخولاتنا وهم بالعدوة القصوى يكون دينغيرا نخولاتي يغواتي بدري كارا بيغادو مكة بامي nuyu keni tinto ngere no be kako ngati madina no tinte ikumati no be do madina gallatu warakibu asfala minkum kenni settetana kun qasagunte ngawreru ngagella kay kenni jambaye dollahi no buruje go ko be no maka na walau tawa'atum la aqlaftum fil miyah Allah subhanahu wa ta'ala ti aga ganda menyi na badrin gadangen ganyanyi nan gahin na bani nyinan jodi de badri ganya onara de bunkini me ke foto fulani hombo wona menyi hongaja ati badri ganya kenya kay nyinan mankana wori kamo kusikki sere ado honno qarama nyi me hakka ujune ke sere ni koy Allah subhanahu wa ta'ala da jum kam manga nanya forse kam manga tira kutonga hinna khaju hombo gonda ko kittudul laga kadaga yu khoro nyino yo kene Allah ra muriyenya ati kaganda nyina nyakini me nardo munkini me آخر كذا يمان كانوا كوي فني نينا صوتني ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا الله سبحانه وتعالى دار مندوكنا ولكن غنتا الله نكيتي هوي أنا فتيمني كمان إنه هوي كلام كراكيتا ده كان مفعولا إذا هي نمون تين الله بني الله كلني هي نمون تين ينادو تدين اللينيا أتوغنوا أسمبنيا مكان كومبرا itam tanyana dinan tattono anta palasi kitana surtu ana sembeke Allah ka bamme keri hoti man tanya ne yo gudu gude be su ganye goni be ganye faren nangiri makka nalli madina sahabanu nalli dabate muhajira to nyamunde nalli sokkel la kan harisa kamanan ji wa mulana hije timman de geta nayin ko lagarade badri nyana pundo jungen kamma wara Allah wa mulla na nyamaru timman de kebe nyamunde nyana Allah bangi dinan ni ho nyamunde ay e wa gele badri dinan di isamanyin ko lambagandi koy har kele jamaro li dinan ngadi ko lanchu de yawma badr dunan tatun na di sugar badri kibare mu kannendo jotendo mu futu nganya ay wa har kele ngi baka baka ne ni sondo mun kanum de nyani dinan nar killen kita de kudo Allah na hokkiti na timmandi kebe ganya honya munte nga Allah bangi hada bare me baka baka ndanta kengiri min an cemberan tagiri ndini horan da jonto Allah dinan ni kenga koy subhanahu wa ta'ala ya halika man halaka am bayinat kudo serena halaki kidiga halaki dalilin kamma ori barande ibu magayni dalilin kam habon gille do kisman gille lada kasabatte ina mari kamma ke gai mari dalilin tani ma kidan gen dalila ina halaka kamma garande na halaki garen kam ho go karabadr ko tanyere kesere asu halaki garen kam ya ngi jahannama iga ni do garanto ko meno battenga igi ma kasere goro do sere dingo I menu di suka Allah subhanahu wa ta'ala ti halakin denna halakin li kaman halaka am bayyinatin yabo haraga ne dalil da'if dalil ganti ma kenya ni kuma kai dalil ma ke na'am wa yahya man hayya am bayyinatin serenna bire serebe ga bire I dalil kam serebe ga bile hatam panje kam kenna annabi alayhi salatu wassalam والصحابته الكرام يعني دليلين كما الله قد كبريت كمون يمتغي مننا دو كينيا بن آدم تغي مننا دو بتينيا الدين كن دينا نتقو ابن غو بري يوم بدر جل الاسلام نو اي بري دليلين كما دليل كما يغا جدا باتي غدي قانون دي دبو نرا باتي ko ay manu goda mu kunum bismillah kahini gui I kanun di yakundi na murundi ho hodi do dina be batte ina bile ken dina kamal la ni hasa ni nyagalindi yagara ngalle ko kay muguwe
هم منو كرا يوم بدر قال لي اسلام نوما نعم يغا كرا دليل كلن كما يا غير من الجنه سيدم برو يعني نعم وإن الله لسميع عليم الله قال لكم قبيل السميع مكان يعني عليم توانا قرين يا الله يقول أترمه هوني أترمه غيرندوني الله سبحانه وتعالى تواو مدي نعالي هارنو كمينا نعالا نتا نعالا دا نعالا قلي كما نترمون كما ننترونغاني أنيا غندوندا خيرندوندا نشيموندا فكلا نيراو الله ترونغا سوني كما ننتو إنتم قدام مقوم كاي وري نرين تونكا نياني بوين تونكا نياني يجركهم الله في منامك قليل فرنجما يا رسول الله أنك مانغان كويندينيا نانغريا نيغري نانغا يريكهم بيرم بي الله غان كينغرينديني هم كافر نكوي قندي قليلا نيجات اللغني النبي غادي غري كويندي إجات مانغاني كبي نابو صحابه ننداي بوتين نتلا نچا كوي كجننا تن سيمه الله وننشراو agadiro honta manko yang akuini ni jatero khe manko yang akuini tenne Allah fonnan jirawo nyai wala warakahum kaseera asiltum agandi ko yang gaboy kam agandi gabe nya ko yang angara kel kami sahabanunda wari sikante tan diga mendi la fashiltum kanyil lampunu fashil kurashi ngana bagan anga dalle ma lampu sem kurashi ngana bagan anga dalle mangwanni ne hari angam ko tay sembedi arangam ko serebe fankadi ango kanai kawanni ango nanga jalle manke ngata anjo tawre tampai lembura uno awalla kana wanni te wo gandi gabe ko ay kenya kakita yawma badr wala tanajatum fil amr gaynge khani meso khini nyamari ndendi anda wari yawma badri so inde sumanya annabi gara nyamaru be kini palade kini asu sigi kundunya gajalle nya kundunya so khini manya ilita le sumanya gajanya ko gana nyari soro sikiyai kado kame sire tegen tengamay kapon juru sikima bugu mewre kama mejjaba agama mesori Allah na kalla ka una kayebe so ni gonti jarnta brahmante o ronda gara ando serebe gani khadame tude Allah subhanahu wa ta'ala hayke ko kan jibni awi aganani kununga nani gahi khani mesori ni la tanaza'tum agani mesori fona ti ayona nyake mo bai hodana ti ayona nyake mo bai ba kenna tukan dino kenna tukan lenta ho wasinchini yara endi to hon kamma gajalle mo ngakenna kai ho hona gajai ti itakini dini nanya kama je mo kambane ni kebre ho ga malike be anke bay gajanga genya kamma anka palle manka na gajai itakini ki kamma te kana gajai i haklallan kamma ananya kama me wu haklalla bane di gajalle mo pesena kayya mo badri Allah da hakisike walakin Allah sallam Allah da hakisike Allah subhanahu wa ta'ala sallama ada silamin unki sike ada nabi di i sahaba non kisike yawm badr kama ko sikido honcere asu hakre ni bani asu ngane ni bani taguman tabane ki an kini sui sirebe gana ke kalima ko su kada tu silamin ni jalli harin jamanga na nyakam ni asu ga jette kini ki bani nyakama sirbane nyamaru nyakama ka habu alimu bi jati sudur Allah fare kada sirebe ora ka habu mun ko langa ina nyamaru teri tan ina fa ina kana nyamaru be kini gungumu aga sirebe wori ko langa tangumu aga sirebe wori ko langa shigumu gidangi ni jey soke sutaki Allah subhanahu wa ta'ala amakan kutunya haike aga duma kan kututi mugunga nan walimun bi jati sudur nanti Allah di tuwana nya bi zati sudur tigiji mundum genga to ko be ga hukku sollo men no ninga ne be ga no Allah subhanahu wa ta'ala wadi kemre kamane be gam pokkendan cellantu kusa bugu kure nya ike ngalla da maka tan ko kai wa yurikumuhum anna birenchimma Allah ga khaka kuinia na kum silami no ko kahir no koy yal ta'aytum birande taqaytum birande tagadimu badru qurenga kagari sigime ya hara jennanga fi ayunikum qalil ikungarinde khakungarinde ni nya khaya gondi qalila wala mani wujine sireni mislami kundi hayne ina qiya wa yuqallilukum fi ayunihim na qabhanu no logondi iya gendi ikunna kuntengo kay ikunga to no kutelle ku kitulu laga na padagira ga kani sidi ija ten taga ni interni aywa Allah subhanahu wa ta'ala di kunyi menu qaro kondi akunyi mer suya ga ngure ho ga ni ya gan pitana kair mo koy iwujine kesere inyana nya ga ngure honne ko na kaneran to do men ala kanen tan to do men tan jotini an to do men dam pakale na kinanga nan to pura kana o kunni ni
ليقضي الله أمرا كان مفعولا جلمو ngana kini meda kem pala sia kan ta kon dono medi de jallemu suka ga kini kem pala sia meda ho hon ta kon dono ni medi anke maga nanya kundu sasa ko nge ken kawatini ke anti to nganya na kundu sasa ho hon ta kon dono ni medi katon gonte me ho ma kai kapalle ma kai wara ga ni sa gonya nai ke gane gonte kai ken ta hari ke katon de bakka mani ka kon dono ni ho on ta kon dono ni medi Allah da kiyanya silamu do kafir no yoma badre na silamu no kullo gondi kay no nyaare kana wure na kay dum no gundiya kay no no silamu no jate ngam furu nan tinga janyo kenti maka sembenti di sere makabo silamu no ko Allah da kay no ko allo gondi ya ren kana maniya adi gande gundi kay no koy ande kuli dan ke jaba ho he kay no bae ko ma kenya ngoy ma yama ke tora sa koy nti bakka ku be no ganyo tor ni ganyo siti di ganyi dulle galloy ganyi dakku ngalloy ko ma yasri kare ko ma sumai kare silamu ko mo hajiri ho ga simmane imiru ndaga na kay o nyalla nyaga no do ko na menyu kurai bare kenga na nya hari wujulun jatu nyai andaka kawani lansare non qaddimin nan tenga tora kebe ga nyana kenyan tikki lansare galle muno hilli iri katta sahaban idi abu jahali de kan abu kun ina to ko nyamo ko intato makkan ko fe atiba si dari khati tinga ya itindai adi ako ya tiga ya renga kenni pati abu jahali sembete nyani yawma badri aku winga tanyir do silo karak an kata fare ngati tampille sine badri go jana fare sallallahu alaihi wasallam wa tankara do sino karak ken ko abu jahali la'in awat tanyir do sino karak ka ken de tanyin koy agga janga ko fonan kay asembente ni atimanten atika ya renga ken kala gume bi haishiki ken dingirai ka hambarti dengai ifiyo ay way tan ken nan waran ken yakati ken lansariya nun dimi nan ten kumbe nu ganta makkan ko kutu iga to nyamunda na khoro kutu ko mu kube nu gani golli bure ndom bone nyana sahaba nu do farenga ku ko dimi nan ten kunya ga ti jama ke e wallo ga dalle manga bi ne je palasiya khattu ken me ibane Allah subhanahu wa ta'ala hada kenya ko Allah da kenya na ga sa kondi me na ga ni kondi me li yaqdi Allah amra parce que Allah na mulla na ho astimmandi keta aya ga nan bogo kana mafu kenya nyambo nya Allah bang Allah subhanahu wa ta'ala ki di labari tanya manten di kenya ho nyamun de nan dusa wa ila Allah turja'alun e wa hinun jagane kata Allah ide hinu ngen ke kita de le kiba ko wan ngen ke tendi ko ken ngen ke tendi inyo ma haba imani an ke tendi e wa igiri minna nan lan ke tendi Allah bang e wa si to wasagane kata Allah sembe be gamma sagane kata Allah wi jagane kata Allah to hun jagane kata Allah na bure jagane kata e mare jagane kata e anga da ho ni kuma ka Allah mu dai Allah mu dai anna Allah galle jikin dadi anna Allah badu dai anna tum awundi tum ka manna tum nya no honni an kalle hedi jimu daga Allah garni saqatilu murabul tin to wala gani sagane kata Allah ho go kitendi khali hani jarabu an gondi namba ya Allah galle sigine nan manta sigine nan to kamma ko amma ma to kamma amba ma to kamma ku yebe ga kite punya to kamma ange ma to kamma ma kamma to kamma ma Allah ga lemme beregi ya nyame abaga ba tajim ne agabe yo yinju sagane kata Allah subhanahu wa ta'ala hibe gani quraish maka fanga be gani maka mushriku quraish maka kahir muku badri ko ta subona dan kan yen tuna mu nanti annabi nyimme tadi sorokut ida me wari araben cuta ko araben damben cuta ko nan to na di sorom bai kati annabi nyimme nyane ya tay fare nyania poro ta ko na di sorom bai asoro ngana kadara tunganya gumurana ni amanyo ku gada ga jasur to ona bona kana ya annabi nyimme nyaga na kana kati soro kula su ha annabi nyimme nyane aga kadi da su annabi nyimme nyane wori ken kota makka sembe nyibi dawla nya dangong ya sera daga nya koy itu intenni ti ale halal gabe sera ganti gajan wa ida kadi walla haramu ken ko ndi wa haramu ke qiman ke saburi ti annabi aga kadi soro ko kunda su aro ke gari to munya ni de naam Allah subhanahu wa ta'ala to na mulla na kenya in kollan karake taw na hinga imenga naam يا أيها الذين آمنوا الله المؤمن المنكرين إذا لقيتم فئة فاثبتوا هذا قال أنا جمال جمال لما أوتي جمعنا حسبتي ده فاثبتوا دينا لو كان كان دين تاني نسلامي أقول أقول كانوا كل إسلام أقول كورينا سكي إسلام أقول كوري سكي دبوندي hari kumi sila brakin to gadi taga silama kun to mon ko sik maneni alu khakhante khakhante ran tan dinam golli boy
yang nyimme gara kebe karana tu inda fusanda ngabane baga naraga nan ko man da bane ta ngani to munda barna na war angana Allah kallen da bari na faren kallen da bari na ko iga hurunda ngata nambala jogo sagan Allah bi makini ken ki dina do ka kan ta kunta telle koy do ka kan ta kunta telle ando sire suga keda na do jihadul latam bane la sire suga ne mu'mine nyen ando sire sana suga ne yanga jalle majine hay ka no nyana kama ka katame koy ando sire suga me takke do Allah binyi sabati yang kalle kam fasbutu ala al-haqqi qad sabati tongu kam maga giri tongu kam sire suga abada maga gira kam mamada maga gira kam mampa abada tunka nyugo fe dem gume he jama gume banna he kur gume malla nande man tongu ke kamma tidde man nufi anja ko ton nanya kenga imma anande manga jalle man kamma ma Allah subhanahu wa ta'ala anke nyonki nyimena to kay ande may gore pay kenya wala mbire nganar kebe kamma to muke ankara kamma anya rena munyar jannay kasabati ka to mu kamma ati kado jamanda gemu gajanne ngado dinan gajanne mbate kama ka wuru kama ka kaganta fasbutu kasabati ka to mu kamma kasabati ka dinan kamma wajkurullaha kaseera kana Allah ko ga beide Allah ko ngane Allah maka kata kuda ngane agana nya kisin tonga agana nya ganyan tonga kiani dinno ku Allah mbaten tuwa gane Allah ko nge sallenga kan tume ngaken wori salle angana bagam pakalenda henu anga mungu yake junubon kananga hakati ni mega dange ganya daru salle ni ajunubon kananga jilenga wara di sasa na tukona sasa sume ngaken jakkan ngaken hiju ngaken دعائم الإسلام الخمسة يسوى كان لو جرون يسوى كان فأما ذكر الله كتخن نالله هينكو تنقلون أن الله بطو نالله هينكو تنينينا نالله هينكو تنشون دمين دا فقلنا كتخن نسر كمان هينكو قنبو الله هينكو نمورو تنغوانا kato ngari mo gonda mi suda Allah hinko ngem muru tengo ndo wala Allah kada nyamaru nyaareti ina Allah hinko no kumbe minani ati kado gajal kay no ngana jemuti ka hando bununga kawai na mesuha na mesopi jaman ko tinedi ato wato mun kam makabaka kan waida kana Allah hinko ngenga bonda na kondi gajange ke no kondi jaru no kondi anna Allah hinko no Allah nyaaka na Allah akbar ko ngenga bondi sabo no fayda na subhanallah hinko ngenga bondi na astaghfirullah hinko ngenga bondi gajange ke no kondi nalla khiri nalla nyaaga den ka bondi jihadu no ko gajange no ko suhanden no ko soppinden no ko tinta kumbunu nan dilla ta Allah ko la udkurullah dhikran kaseera kan Allah ga hin ko manu jakini kayni jamu kutamnya wadhakirin Allah kaseeran wadhakirat yahrudu yubu benu walla hin ko no mo siri kan hum benu gudumen akama yadhkuruna Allah qiyama wa qu'uda wa ala junubihim agabe min anti kinte anna Allah hin ko anta hunde anna Allah hin ko anta qura anta hunde Allah hin ko Allah hin ko men takene wari gollen tan wangan taka wallahi hin ko na jo peranda nya merang kenta ba hadi jogem be ganin no so binte an jo perallo de Allah hin ko lo Allah ko bismillah tangay mu wallahi na tangay mu Allah inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith angana dugu tanga bugu Allah hin ko ofranaka nukdurun tata gajangen no nya ya Allah subhanahu wa ta'ala fi hinu mundu dengo ay mu'mininu gajange dandi nambate khasabati de tasoto mon kamma kana Allah hin ko ngenga bondi kinga Allah hin ko ngemo ko masri na wa atiullah wa rasulahu kada Allah nyamarum batu kada afare nyamarum batu kada Allah digamul laga kada nabi nyimmen digamul laga awreni watilku kanan togondi qawla ghayrihim Allah digamen tana annabi nyimmen digamen tana reken togonode wa atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tuti'u ghayra Allah wa ghayra rasuli ko hoga yedi Allah kalle faren kalle afita bakal imam Malik rahimahullah bidangu gabe gaddu dambeni ko Malik majadi kam Malik yedi bidangu mi khani bidangu ko bi mutu Malik kille da agar le mo feta kayam taqatu la ko hogo bidiyan kam mangu gar nando Malik takille Malik radhiyallahu anhu ani tawnu fare bisden ko naga tafsire ni nyana naga hadith en qarangon de yabo muhaddith imam Malik imam nyani qaramo ko nyani
hadisin to ada nyani me son qaso ngana kinya kunna wa hadisen Allah kana qur'ana qaram ati son qaso ne qur'ana qaso imam na malik rahim imam zar na hijra Allah faranga hero kata de bege be agada wucenya imama hundi ani ana hadisin ya qaramundi kas son qaso ngana kinya awa hijiben to Allah wa qur'ana qaram ati ramadan shahrul qur'an ayanti karlem mon dangani wa in qultu wa qala rasulullah gelli ke gana hobe ko kari fare ndiga men ngaradi diga me ke bogu mewre ike gana kebe ko idiga me here idiga men ni fare kalle ya ibudayya inya murre ga budayya riwaya sanadi ati ikagana ni ke mali gana hobe ko kagana fare padisi kenne dengari fare ndanya mo godi na ko mo godi adi ke kalle ken tabana adi kalle ke mutum boto kanga moroga anna sapita gay awre ni mani iti mali ke gadi kana sapita gay ke heti nan ta hita bane de igana ti hom pita anke ngana hita yo dangi demo sagara na dori kai angana tibi abita hilande shikandi bo wari nay adori kante ana utwana na bulla na nyapurute me dori kai am paju ga bagi angara sapita gay ngana beta gay nyame asankiyo muro ka kebe ganyanke kitenda asanki ko ta halle haranyi me ganara muru ta gay ganda kawalla ori dori ta gay nyana muro ka yanda sappai yanda be gay nyame ado ta gay nyabani garen ni ke garen gam ma sedia mar ke ala ke ike gana hombe anko kada tuwaro faren kallem bugu mewre kada nya dori gay nga kana lappi ta gay ngana be ta gay nan dangi anke sereta nan ta garini na wari na wutu haranyi me ga ganara yanda khatu ori garen ni serban wada nan mi bali kunyi to munni annam malai Allah subhanahu wa ta'ala tirinka kamane ngo sincini igallen kam ma kada labbatu kada faren batu Allah diga mun da faren diga mun kadira la kan wala tanajaw fatafsalu kama kan mesogi wa tajhabu rihukum kama kan mesogi fatafshalu kagal lambunu kaga ka kan ta ko kan ngari ta wala mbo ndo sembe mbaka kadi na wa tajhabu rihukum aka sembe ngoro kan riha yere sembe be ga kai Allah subhanahu wa ta'ala kada sembe be ra ko mu'minu sembe he na dir fanka ora fanka arandi fankem pankankem bane daga suru tamira tampille sira dalla imana hunyina kan dawla nyani keri wara se quwwatu be gani yere bimana qima do timilinge do timisire do dawla be ga kai kenni mu'mina hum bane khatti tin dengo de Allah galle do faren kalle kan Allah galle do faren kalle ngarata aw me soki kaga me soki bane ta galo be ganya kai mu'mina hum galo daga titiri be ganya kai abba ko kai sembe be ganya kai daga de sembe ta ka de silami non me soki to kai menon me ha ko mun kamma ta ko ngaka ne ka hernu nga sembe ta kai de ina ka de ganya de parce que kai min dawla sun ta kai kaga ga jangal la be da kama Allah galle laga kama faren kalle mutu sembe sun ta kai kaga ga jalle ma abadan na'am kan ci tauhid gume ke gati ono dinan karawna ati tauhid gume shirbe da tauhidan na kote Allah karambali at tauhid den goti Allah abane pe ara wujine bidiya gumuntu wana wujine bidiya gume hele wujine bidiya gumuntu wana na nyiga da sallallahu alaihi wa qur'ana do hadithin tukra aga bidiya nyakam tauhid gumu bani haraga makara rawida i wujine tuwana wari to munni to moyta la yatabaddal wa la yataghayyar gare mo yambe nan titiri nan nya miliyar gare ani de gare ani sabatu rasulullah wasbiru akan munyi dina benda telle munyum balle de inna allaha ma sabiri Allah subhanahu wa ta'ala ka hunte ngam munyano nyenye kam munyi jihadun di kam munyi dina no gonde kam munyi gajangi ngoda ka dina mbatte o tinan gaja dina ni kayda do kusikiyani an gaja ngati hinu sikki ko hana an gaja ngandi nan to kamma Allah kan take nga su dina to kamma diga nan baka no gombe an kun kama no kalle mutano ka paduma diga dan gaja no gombe do hibe batte nga manna wara walla ni gare mutanna ka hiduma kan daga sanni an go jana dina ke ana to kamma ina hatanga andan dina ngol wari annan ni kafirun wa abada alhudiyanu nasaranu bidiyambumu inta nga janga ho hana be kam nga janga ho hana be kam anke nyana ma da bari ikumbe de hatta anke nyana wa annan ma kaja andan ke sallimo wa andan ke sumo mo andan ke dina mene be gam ma ke tauhid me be ke sunna be gam ma kenyan tan jemme li fanna kenya wara
heda ke ila dere ngonda nabi nyimundo faru gajange na do kay ko gajange ko hana hanan ni kay iganan gajandi nan ngari halle na tu na famu gajada batte imalla nam fasa ni nam munyon ko kalle nan to amma an cende ngona dangi ke ngandi nan to amma na awam maka sa salla dan cembendi nan to he nan bati nan tingi me indi nan nyara bane gajama sere tanagallo gajama gare tanabe ganu angare kita mun ku sikan cabatan nyimme maka imfatanga bal sere tananaw bal hobe gano dinam tiga hangare yar na ku sikay Allah subhanahu wa ta'ala ti kenya ngindi ke dai ke watelle munyum palle gajanga de wanga jangati gumanga ho wanga jangati kahanga ho wanga jangati tammenga ho wanga jangati lagaram burahunga ho wanga jangati setan killunga iwono walle mun suindanga koy gadi suinde Allah faringa sallallahu alaihi wasallam iwono ya harum musinanga koy gadi usu Allah farunda annabi nyimmunga alaihi salatu wassalam iwono na buren koy nanga iwono was kuren koy nanga iwono na nene iwono na dukka hanga kudi nan kita inalla ida kesina annabi nyimunda farunya yadu na do kiyamate lembura uran take dina tigitini qahan ta uran ta tigitini munafiqa uran ta tigitini abada man nanya rembo ko bakka ho hoyi nalla digan kanen do faren digan kanen terin ka Allah ada ay ngir nekenye wa atiullah wa atiu rasul atiullah kada Allah digamul laga kada faren digamul laga kama kan meso labbe nga hakita sembe nga bakka kay wa qima nga bakka kay kitire nga bakka kay aho xamuni ho go nyana kaga ko nakada do ike Allah khibareni kanya sabarana akana munyi na inna ma sabi ore Allah de mande engo kahini munyano ma wala takunu kallajina kharaju min diyarihim Allah subhanahu wa ta'ala di kama kanya de ko soro ku benu ka bugu kanun no onni daggal ma wacce alo sorondu ko yenga quraish ni kenga wa yasudduna an sabilillah wa ganden do tagandi de nyana bakka Allah killenga wallahu ma ya'maluna muhit Allah subhanahu wa ta'ala agorin ka do denga ti ho ho iganya na kama kanya ko mo da islamino mu'minino hakun nan maganya ko kafir nan wayri wujine serenga bakka makka ko tambe ibugo riya dukoye nyogo mo wono nyogo menga be gabe na kenti gandi tamare mbade ka haytele jihadu nyai katele jihadu nyai ma katele wasiya katele gaja nyogo mo pakka na kenti gandi tamare mbade hobe ga yene na nyogo mo go tigandi dolo mbane hobe go minni na yagarum yaganam ponnan kawundo yagarin ponnan kawundo yagarin chugano ndo yagarin titir gumu na kun ka delegation go to di kafudi keni du ko yenya ama ka kunna ma gallenya kay islamin magi gallenya wacce anna ma nya du ko yey anna ma nya ya dai do kan prandangi do makamban qorabu batara huwa din hombe dam makamban qorabu ibu sirawo la ka kunna ma nya kay ngade na وَيَجْعَلَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ أَنَّ سِمَّ بِرَكَبَ شَيْطَانٌ لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَيْهِ agadi golle nyambai ya remure setan di golle ke yambida kae mo ko goni nanti ana to mo kama wa qala ghalib lakum minan nas dilan jinni dana sundala bele haram rem mo setane ina daga dunya suraqata ne qabila yimme lahidum gado makkam kon naka di qabila non naka ido wujine ke serenga bogu killendi killita Allah yumba tidillo sondomu yogoni ida kelli jemu pashi di shaytan anda dunya mai ari shaytan daga dunya kai sura kai adi riya di jemu shatu mai da me kunya adi ada diga menga be gaben ko da wakka hina diga hunga ati ka kundan ke kurelen ki wujire yo nyinye ke aren kamma kure sundan gille ka kunga dangen kammale gara gala kuralle masura ka kundale ke suratu muhammadu di yang usaba kubenu Madinah hitam pintu dullenya ila samanto iwa hujan dinita kama kanu wali ke kabidu inni jarun lakum ngeni tangandana ya kada ngeni khatangandana nga kefe di taale made ngeni mena kada gaddu kure nyimma kawa do kurgumenya ninga sirgumenya ninga ngeni kadde mandana nya korna kama kanu sa rasul ke kurgumen sunan takara ngani nya nya kamane sabta Muhammad di sahabat naam shaytan gollenya ay shaytan anda dunya mana dunya ke فلما ترات الفئتان بلا بكيتا على عقبيه جمون في اللي قد مengari بدر قري birambe jamon pilli kada mengari gajange ngabugu iga tongomei gajange ngagiri akenya renga isenga jibril do malakiyaru ngayantana malakiyaru classe ento wari sahaba no do malakiyaru ngari ya rende badr ko to ko agabe iganai istidlalun kinanga malakiyaru pin chabatin dendi i maligan ka ngom bongun tommi
an tu'mina billahi wa malaikatihi malakiyan tabatin denni serenda malakiyan ngara gabe sabon da malakiyan ngara gabe sai na jibril ni wobe saurandi ariya dingira ko gabe soro nya ga yandar gambira be ni ina tunanti malakiyan malakiyan gabe ngari yawm badr sahaban da kwati iya ganyi goyi farente ndi yawm badr bane wano gendiram kullum ge ina hanun sidin to ika hanun gi maka ima de ninga badai gajan ga nyame ganima tu sirin iya ganda sirin ga daga benya wari yawm badr iga ko sirin mukunu gari ka hagai ina siran jawra no nyadi man ki tunu ko ni gajan go nyame gai ni wari shaytan la'natullah alayhi ya kenya ga me sunna jibril do ujine malakiya be ga yanka ay tanade wujunu karki malakiya aga su kilashe ne كمن عند أخبارهم كنا نحله فثبتوا الذين نقص على أخباره أدو كايرو كورك كتير نعمة كتير نكمل مري كمن مسألة من هذا هنا أشويني مي هذه كتير من لبعض كتير ني أتنا كم مو قال إني بريء منكم أتين كم بريء تم مغاي أنا زين الشيطان يقول لنا غري أتين كم إني أرى ما لا ترون كيو هم الله كونغان تكين الله تكين بارا غاي الشيطان يوري ati bariya do mania ike da Allah kuda imme and Allah kuda nyame sai mu ida adama ida ne na jamba na trompa ita kenga bono mo be ma ka ta kenna bono kudunga kala da kishi kabuwar janna kenne are mungu iwada kumbate ki ke makure uduna annabi mun baja je shaytan makure uduna Allah baja ike makure uduna Allah gaja imakure uduna annabi mun da faru baja kakundo kuren baka bagun nalli tongo kado nabi ni menya tongo tenga me kado Allah tongo tenga me ike bari te wakai ibari te kadi helew Allahu akbar inni ara ma la tarawu nge wo ngalla kaya kungan ta kebe ngalla nya be ko nge wakkan nallai to kan Allah ko nendi ga mendi nge wakkan nallai nge wakkan nallai na gaja I walla kutanake kanalla gaja na kuremu do Allah kanne maka annabi ni mun kanne maka ike shaytan kadi yo I wakkan nallai jalla wallahu sarirul iqab Allah yang gang katan kote ike shaytan walla yang gang katan to koy ayang gang katan kote ni anda to monokko be komenti giji me hakka Allah antoro ngam ko nendi ga mendi ango yille na raga nan kanan hada marami o ko ne nyaay shaytan ko ne nyaay fattakhizuhu aduwa kana dunyan kananga anande ma anaka hanga antu khira anan anyola setan gume so anta kala setan mari to ngon kananga setan killengo ho ma ho ga setan batte kamma anga musyrika on kamma karabire yenda Allah ta kadiga munu kenna nyam to kanyim mai setan warni to ngon kananga arni to ngon kananga anyum kinta bakka mari to ngon kananga amara na su to kedini mi anam paiba dunadun konun kada men anta daga nabe anyi dunadun konun maka batana gore modi gore tidiro gore gume setan anyi gollenganda anta bakka dunada mam paiba jalli haran ne nulla ganta ko hokono aken nari ran ne nendi am gollenga nyi ho mana su ko bane na setan manya amanya anto ngama gondi anda kupu se jalli maka kamballenga khadaga sere suran ta khada lengi citri ngo kay sembe ngo ko ni jakki ngey medi kure ngo da kabatte ay menyadi ma badr kure ya ka shaytan en gira be kurunga tongo me ga to ko yinno me akenya ga himmo ko ngamale ke ngo transe ne mo be igo classe ne mo be ara kudi ga mo ko ni dade adi kitem bu sere kitan do hobe ga jidome aga tikundu ga ati ke da kanta ike da ga hewo nke bari do ngo kay nke wakkan na Allah inangirin nalli Allah gaja na la farunga ja na la nabi nyimunga ja igeni gallenya na tijamba ndo hera kutendo pala juyenye na kana ngiri kene ka khurenga ije wakkan Allah igenda manida wori Allah yang gam kata ko danya ni da ndako mo burengita yang gam kata be agallo na di kembureni de na yaqulul munafiqun wallazina fi qulubihim maradun annan jimme biram munafiqin ngati ni madina no gondi ado watte nga kumene sondo menga watte be ga sondo menga gambonon tasu ikenne Allah bingate hasdahu khonnahu kafirahu munafiqahu mushrikahu Allah tin cikkante go sondo bisuri jangdo burena kenye ati yalo watte nga kumene sondo mon diti kam wala haula idinuhum idi ko soro dinan di marasade dinan bi kinye kay
to munyi ni dina guma ko ma ga da imme haga nan ti kakundo kusira qoro ga janga kakundo ku sembe qoro guma ga janga haramun ta gano una yoro nya se hay madina no gondi al hudiyanu nasara no humbenu go munafiqin tubina du ko islamin ma sellan kamma in tallamunda in ta fare munda in da dina mulla sila du ko dina ko mu ngonon dinge sabu dan nya posonenga na nya tiga mo tinga iwato fare jama ngapundwa jaru ngana jiri tatel yanam ko do masaballahu ma idaga kadde idaga geli daru nalle juman nalle ibagu madina illen kare yo badri makan ko iri resi makkan ko wujune sere ina golle saxiya kedi kian ko nim madina na hinu nduruna kya masala mena ko ne kusoro du marasa de dina guma ko kinya ke maka kundo makkan ko kaga gaja ke into o mo yata bun khalfin into utubatu tingani utubatu bun alwalid ke into shaybata bun alwalid ke kunta kento ikunta to fulana makka ke kari wala na wono iya din chare me kama nan korome kama ina di kusoro kusanga tidui iwi karni ni nyamani kitiro naga na ko na kya masala na annan cimme birambe ina sunu ngotini kusoro dinan di marasa koyi dinan pindi nene miga munguni mai na honya iga ta ba ke benyana ومن يتوكل على الله الله سبحانه وتعالى awad mu'minun killin koyni serebe ga tugena Allah kamma serebe gi kitin jogna Allah di فإن الله عزيز حكيم Allah ni raniana nya ki tunge mundinda nanya ne sereni finci to Allah maka Allah bi tuge Allah kamman nan dinan da bare de maka kanu sereide ngana kanu sereide nan ta to kam maka de amma sadullu Allah de nyame amma tan Allah bata amma tan Allah e wanga wasadu kai nyame Allah rakiya ko yere sere ko ne be go tuge ne Allah kamma nanya ka mo dina kutte ke ho hon cuyi tembiran tuge ho hore kamma ke be ga tabakam ure ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا angangari Muhammad birambe seren ko hirnu ngokalla ore khitabu ngakatai ka umumu katta duna wodo duna ga gelle qur'ana sukiya ga garange ko ta sere su torongani anganda ka hirnu karangari angangari idi bire ke de seren ka hirnu ngokalla o ga hanke nyimme gonda ka hirnu yonki ngari bakam yonki ngaba ko ka hirini Allah kudanandi fil kafana ngana tuwa karanga ma hakale kitana de jalli garba diga ugandani annan ko ana hakare kitanan dudi mani me kahirini mani me musrikuni mani me korto dana khoreni mani me sire buru manyanteni aga karaka lenga nya sababu wujine cerendo kamen cerenga da hakale kitata karamo jenga banyen ko nyegi ala ngam mataran jere karanga na toy jalli garba diga ga hitanga ngatu bidang mo sagene kata Allah nah atanga da kairu ngarikalla anganda fila kapano ngarikalla anganda Allah ko maburu ngarikalla walau ra'aita anga ngari idi yatawaffal ladina kafaru sorongo kalla iyon kingo bakka kubeno go kahiran nawo al malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum malaika nungi kataya gondi iwi katay falle yonkin bakke katude kelana do mania wari at-tafsir bun kasir ati yonkin babudere kahiri kalle malakiya ga rangarita yonki ke nari nan sanki hakani ai mo hade ni magdo kahiri Allah kudana anda mulika ko karabire nganari yonki ke sanki ne nallo nyimin killundi hatan ciendi intimbodolli qotinya wandi ana sanki inta bak kat malakul maut magi kitani bagani parce que ghairi tu hayga ki hade yani iga na bugulenki malak gadi bagandi malakul maut gadi bagandi hadendo ciendi ike ga jadura hadendo cienya dura ha hobe ga kendi kemburani ana sanki haden tudi nallo segenyoni Allah na nyamarum kini malakul maut katunde dino nyai kuren katini kembira kabun mbenu ga tawona kamma kantatu malakenu mo kata Allah hilo kenyi anda birimbiri anda ka sakano ubane ina katu falleni anda tirimbe ina katu yagadundi ina kata na lebundi il faut yonki kembo ko na fatay ci kata na mo indi am jinna gumo ko wari ga jinna ran tan kata na jinna jankina hade he jinna mbitana hade he jinna gumo ko hay katunde suya na tanya na sere ke jinna be gadi jaran no hay guma be ronay arno jinna ke sa tan kayong ki ke hay katini su kan ke nya honan nyong ki ke dam patan cien dam kotuju
anga bre kasra gondo filla kapendo batranjira gondi yadribuna malakiya no katai kane wa katai halle wajibi yonki den ko hono yambo yonki gana timi ganyi wurnu yanga kata be ana daga rasunda kembira wajibi ambogo somol laqe malakul mauti naraga na fudu baka kembira ni kita gana somol laqe kita no way ta na fangi bakari hinne sunta kati wajuhu wajabal hari ya Allah subhanahu wa ta'ala kada buye nyanga katante mun kafiri jalla yonki mbogura kita kendi minna Allah subhanahu wa ta'ala nya amarun kini malakul mauti ana katu igana yonki kita na somol laqe laga awabakati frosenga abakati hinna imbala kunga dairi jelli kembere yangan kota ngara kana jelli aga hade kidi kita ga mabugude ibengo jahannaba ibengo jogene yanna yonki bakano yido yonki ngana yimai igoti na kada ngane kagami inde mai imbendi laga imbenga ikoy jahannaba imbenga jelli yonki nga hade li yonki ngana kemo ko dabari jahannaba imbengo rini nan dukai na to fate zuqu azab al-hariq kada jahannama yang angkatan temu gelanga mabugo fatendo ciendi surtout yonge ngabugo nandu taki atelle wore jahannama no nyadi jalika bima qaddamat aydikum ay wa Allah subhanahu wa ta'ala timba khemanya kaide zalika kem kunu anyati honya ye aga imeki tengara duka wa anna allaha laysa bijallamin lil abid Allah hito nyumundana ko gondangani wala yadlimu rabbuka ahada ngamanda sere torono sere sugara hobe fer duda qiyamam ko tanda ge duna dire anjila fandanye ni hudi bi angara sijire kenyan daga na wasa amma ka kaburandi ina silanda bocunno to ni to amma kano ko sire gani ho bure gani fudin putte anna nyankane kadi tayi ma nyaka manga tayi Allah gan bo hakre sire kinoi kati saya mun ekram ko be gara sa mala kero tembu mawo diga men to ni mi kati saya ga kina gembe modi be gara kati saya kinai kenyi me ga kala mali mala kero nda katunde njo ba haram mo way yalla ngana tubi wakati sai sahana Allah ta silame karani angana kara sai ni angu kati ni kundu de dum diga men to angara kati saya kini ko be kitten takki jinanga gana nyomanga na kawa ana kaje ana khidi karan nakara hure narali amara ko madu wakatare kati sa enta fulla kana de kati sa enta fulla kana amu katiri jalli dunari yere Allah subhanahu wa ta'ala ko memma wakile da fa da umma wakile Allah ko dandenga de kadabi al fir'aun Allah subhanahu wa ta'ala ta ko fir'auna soronji ku da'bire fir'auna sorongo de jikkum la qasabe dabari kenni Allah nyamarun choki ndembane bane na firawna nyamare mutu tage ho na le mun dabari walladina min qablihim aro men ko dangi firawna kane rubi ayatillah kairat na ko ti Allah ya lunga Allah gadi annabi nyumundi kay farul leti na kutu bunu benu yang kandi kamma digang kanu be gari nyamaru ndok kabandu idi wara ida kono ka kallu mutu tun kanyi ko ndok resu ndom maranam koron do titribumu asu yale kundwa fa aghajahumullahu bi junubihim Allah diraga ti junubuma mabugo sere inna allaha qawiyyun sadidul iqab Allah sembente ni tunka sembente nyani serem maka kawi sembe ide Allah ilaga ngana kinyanga sembental an kisini awiyun sembente nyani sadidul iqab yang gang kata koten tunka nyani Allah yang gang kata koten ni jalika bi anna allah kay sabawun nanti Allah lam yakum ghayra ni'matan amanya nema yele mandanai ani amaha qawmi agani gara kenne masruk kama hatta yughayyiru ma bi anfusihim ma kunjuro agana sancendi agana yillan dendo yele mandenya kidi gajitiya Allah rabbuna odanan utanya me kuna kharu nema gana ide bidun kono be rumaka nema ke gana yele me inati sunna gumu do ko tawhid gumu ya do kun sumari sa fa isi musyrika ko nyani shirke kammo awa geldona ke wala ke heta ga sangi dage kairi diga memu hari bislamin de goro ko ni ko mawdi de goro ko nyam ko de koy muno batu be rugo nyana muno kuyu be rugo nyana Allah kuto be rugo nyana ida Allah ne malli yengi mun dengo ni Allah ga nyugo ne man di kem fakati ti ne manu be ni to mun gari bange nanti kumuno battu ngare kumuno kurusi ndungare kumuno kuyudo kunca daga garanto ngare ana masaba ngano nyani ne yero do ha diga di kumare kam maganya kam ke hay sata ko ku ganyo ga nyike be da banoga na ke ko ku nyike da barni ke manyadi ha donc ko kaga nyalla ko tan birabe awane ine malliti o kana badu adine manko
Allah subhanahu wa ta'ala tigare Allah lam yaku amanya mughayyiru isma fa'il mughayyiru ni'matan Allah hiti nema ile mandanai na raga komonga na bone saga batendi an'amaha ala qaumi aga nyigo da kenne masoro kama na lina bosa kai takafu kama nen cirni kenda la teltum kafe hatta yughayyiru ma bi anfusihim ma gayin menu agana mogobe ganya gayi gaga nyi khairin kitana tay gaga na illa ma illa bi kismanu ndo ko gonu nyaga nyi Allah battasiri iga kanallai Allah gara nema be kiriya ti ko mo shira o kay i Allah batte kay i sabariye kay i tongunta o kay i du tangaye ndi du krosinde nema ngabe nyi maka bannanu hede ko kudo banna ko ke sasa na bure be ga shire bane ma hayre ke de be dilengi tannu me shine kane an wona de be kisu tawundi ni na buru mbaga ndanta ke maka amuna bure ni sire bane maka ke de be dilengi yirenke abare na bure ako kijine jade ke be da tannu me shine kane ke de be angana ay gonda ya hare tu na bure nda kangen da galisinda hare me manye ko kuda ke ngare hare kana tiga gulle do ille gulle ci wini gunne nyani magana jama gumo kana ta ay gollan tayyib Allah nema be ganye maka khairi be ganye maka gelli kunga sanke su o kuma ki sanke muruti hota naide iganye kite ti Allah mbatulo hisro ta hondo sumpu sonno be ado to munta hono be do du tangandu be sanje bando punya na ku cende be brakende ini ibarali hudiye idi de benta kana ki Allah ko mebe garanta hundi anta le hudiye mulla anta wan nasara mulla anta kafiri mulla hari magara de bengi hari darniyere sazaro kuy be ko menan te li commande ni witi ni men daga ni commande bi ado muqayyir ni'ma Allah ga ho yele ma de ki da khayman wala Allah subhanahu wa ta'ala bi Allah ga ni tunka sirebe tunka honnan sirebe tunka hinna na be anan ne man kini komenga amma hari banenya na nyillam bosina har mara be ne dikuli kan aga na ho kinanga nande ma nande ngetere nande ma ko mar sawgana burenya aga da som pay hirnita an kon na hananna e diga me aba dairin khalluli ngara ko ra nyandal li am ba se duwa nyanyi gati nyampata tuwa na hindi ngara li tambo nyen kemati nyampati ay tuwa ngala singiringa bagin kompondi bagin mangasandi bagin bitigindi kunduwa ni be nyandan sababu ke ya wanda ndaraga me Allah hidisenga kamanin beti hisiringalle kamanin beti tungkai abo honne manas nakini komenga amma hohonya naragana la namba sida waya nakinanga nan koni nan toro kenni ka ko alamar munno ajikui lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah hidi tungkai aga khairin bosini komenga na nema mbosanga kuyebe aga nyiga kinanga na nyanyi memma sanjama londi Allah ta sanjama londi ni de anna Allah sami'un alim wori Allah subhanahu wa ta'ala ni mukana nyi kaga ho kono do hallelo gide no karo makamanen trongi ni daga Allah ga mugun to kinni kiyere wori hakati nyoko surunya tan kala mengan ni brendo decision brendo duro nyanya Allah ni wunci rungaji kamanen na khairi ngabe jangan angara nanni buru tun kuma sai sere so toronta kendi Allah ga he nanne be ancho do men pay digam no to be saba nanni duro Allah toron nanni sane ana sanje mallo ni dam bindiya de Allah subhanahu wa ta'ala ni mukana nya aya ginga mo gonci atu ide ngati al halal kadabi al fir'auna ko fir'auna soronjiko wallajina min qablihim aro serebe no gandangi fir'auna kane gone kajjabu bi ayati llahi sugarandi ndi Allah ya ruma rabbihim ni kamandigan kanunga kamane ngara aya no surati kutubun be no da kutubus samawiya farundo annabi nyimmu nyani kinandinda nan di fatam panjindano ma ida sugarandi ida sukuta imaggolita hoyi falakinahum Allah ta'ala tawdi halaki kagum pasono ko ngamaniga ti junubu dunga odi halaki ti junubu ni mewa sire halaki ti wandi junubu yi wa aqrabna la fir'auna oda fir'auna koren to indini debini bahar kholozo wa kullu kanu zalimin adi sunni to nyamunda no nyaide ay ko sire suru ni koyi Allah ma sire suru halaki de dunan ta gendo sasa na kisa sugo ko ni Allah gini wi kutubu don no gondi annabi nyum ngadi hatam pancoda sire suru he koyi kanu zalimin asunyi to nyamun dananya kada ho halaki
to nyumunda na Allah kutano nyane ko maburu nyane inna sarra dawabi inda Allah kamana in saga o magaire sura ken gonde ati teranam pobure Allah ne ani de kenya Allah ko mabure annani debendi sere sere fore ko mirin no gondi angana sere sere tirndi wada kana ka tunjaye jamane no gondi reson no gondi kanani Allah bangi kenne kuma mureta kende be ame kuma mureta ken ko mene di ken kabila di terana be go terne nyi ki agen kam ma gambonon tasu Allah alladhina kafaru sere be go kaira wala kaira la yu'minun ikunga inta to gondi ni ha silame no malla ko dayre o walla sokhini kaira go nyati yam paso silame no adi kaira ko so am pasange ngade ha ancan ina ke ko nange nyimmeda angana ho ko kaira nyogoda ko badran cire nyani ko jakini di me anta sallin ay na yo anta ko ninda sallin adi kaira ko so ayam pasange na angal ma ke wake ko nanda koy ancal lana an ken challana ina kairi ti kairi nyam pasan kairi ta hasu sere sallam balin ta hasu sere seremba ne balla Allah tage usun tan nyi nyake agen kam sallam balin ngam pasan la ho yonki nyaga aga yonkine nangiri battendi goxoñembe yaxe ganta Allah nanga wara duñu ndo degge ñunga Allah gada ho taga yonki ngadi sallambali ngahde asumpa su sallambali nya asumpa su kafirinya inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru sorobe do kafiranga fahum la yu'minun inta to woni angana Allah khalle lidi mo gosi inta sakai makafira umbane kunya ni nyeki aben kam madera nan juzu ho burenga alladhina hastamihum kubenu wandi gara lahin citi summa yanquduna hadahum sagiwila idon gurjana makkan kon ne kenga ke jade ma fa ko dal ko lenya ta so wandi gara lahin jatu kara lahin citi ta so ina jambe ina lahin gurja iga here suru nyana ikumma ina here suru dabarano gonde woro ga jambe ne ni gaja kenna nya fera burui kata silami no ma ori jambante ko hero numbe do dabarni isire ni kata yimai aken ma tagon ke be jambana sera no kubbo don tenni katan yilahi no gabe akinne kay sa so na gajange ngoro katan ngona gajange ngara umma ga gaja na suluhu lo mena ga kai umbay kenya jambay nya kamay kunna hefe mo siro ndena ikum mo ngo siro ta ita ka hatari kana ita dinillahi nguru jam wagili nan kana bay wa hum la yattaqun ikunga inti kana Allah inta kana Allah la yattaquna inta du tangana jambay inta du tangana lahi nguru jande inta du tangana digang kanne girinde kulli soron pobrunya kafir non ko de fa imma tasqafannahum fil harb Allah subhanahu wa ta'ala janna bi nyimenda angana makafagia imma tasqafanna angana makafagia nyandi gadange no konga fasarrid bihim man ghalfahum kanun dindenya tiya sirabe no bi la'allahum yadhakkarun ame wali yadhakkaruna ina kawandi Allah subhanahu wa ta'ala manikina nabi ngai radi matonu kagana gaja kadu kafirno kagani kita kada burinya nyanya karindi mo bure kama ka hinne radi de kahir no benu do munafiq no benu ko halle kunna mu yo mo badri de nyanda su kam badri ga jangem go sanki dangem ko di dunabi nan daga ma farsi jamane nan daga ma rumu jamane maranan koroni kunya dunadi akor nan di sere ke be barenga konini quraishi di dan ke sa kontra ko idi da menyi di ko ikati la de mabbatran kardi mo ko nyanya na kam tanyere sere kari ido kubeno ga tini o habanu hilli o habai yogonum pabanu widi yogonum kisbanu widi yogonum lencaran tongiri kiya kibare nan tankana daga na konju igala kenya kunga igala sere so kita ingo ho nyana ga kenya bono tabe i menu fabanu di menu kismanu di menu gidanu di kokono kabila bane kabane ido kunya nda menya ke ini kariya ke karama ko igana hobe noraga ini kitulul laga dilli na yeli manen chiki kam manga nandu bagande ya gu ho hore loki makan ta ho hore halla rek ya ko na min mendo kaga ni kita fasarrid bihim kam ndi ditia ho bure nyanya ka he mu be rugo halle inamu igana kanu ina ka tinta ka sabo ni nak wandi na hakre kita na wa imma taghafanna min qawmi ghiyanat amma ngana kanu soroyi jambayenga fambi ilayhim ala sawa lahilum kitakatia ala sawai nyiro hen kamma wa imman takhafanna ngana kanu soroyi khiyana kani mafulu bihi angana kanu jambayenga nan tawassroma an kadi da lahilum tafu on taka janga sine no godi umma ka mega da kusino tammi ido makkan gonda sini umma ka mega da ko sunjati no gondi ke sinan jate no gondi qarahamu
wori annabi alayhi salatu wassalam enquête nu ñañamaxa koy a ñaxanga dunan tum ka ñigum pay golle su oti dawtu dina ñi fo xun tibaka koy yay duna marnati ho dawtu dina ñi annabi alayhi salatu wassalam sarawisi ke su ñamaxa soroña annabi maxa alayhi salatu wassalam ku ñittille xibare mbane a mburu dal bambugu sahili kin kanna kin baka har mo mu ngal ko su kembere surtout kahirin da ganu ngal ko be de be serenga be ngani itelle kunga ga kibaru murumani haqqallah nama sere firi farande nyogo na redu yankandi de be go da do batara nyoku anani islam nyani dahara aga terin keneno nabi nyim kurumba ke be kibare ngabbu amani yeren ko ani maka kammo anna mani mukka kibare ngeno ido formation nyalini annabi abara idan angana kibare kita nanti ido kibare le doke kundango ke jabane godane soro ke de lahi lu ngodi na kade ka jamba en preparante ni maka uredu ngade ido mo shiron nan ngami an kanu ihamul da nan jamba maka maliki Allah lahi lu kede nan Allah pisre maka lahi lu gurja yabo anta gurjana islamin da lahi lu gurjana da Allah ho jikundi ne islamin da lahi lu gurjana islami amuna ko an ka palle makke jambe walla Allah ta'ala hilum tigiti namba kada qurayni fandir diga tanda hom kita kenni jambay ni dalila hilum tangeti kare ulala nya inda ni gara ke ko nan da ni gara la hilum mutadam bawde islamin ne ke anta jambe anya ni gara la hilum kini sere anda tu mogoyo go wadi haral laga anta ke mogo ko nada an ken kenda mogo ta di an ken la ta golle ke da barni jambay ngari ma jamba dam bawde ay angaro nenen dan nene mobe hare ngani ango ille ne katte nyanyi ga dan dan da ke ko gele sa sambo mane gani mbogu nyame ndaka de bayu ndako na kade silama ko kallen ni ke kayro ndo munafiqin kun jambe ne kun to ko nanda di jambe ne ko bure nyanga ati kana jambe na ho bure nyanga do ure do ngala hilon ka wakana wallan ci kay hamul nan jamba anke na ko ya qur'an kam ngana di sa la hilon to ko na obum inna allaha la yuhibbu al-ghayyin andro ngade Allah da jamban to mulla faare Allah ganta golle be mulla na annabi ni me nyamar ni keje ana islam ni nyamar ni keje la yere ilahi nun chagiya ilahi nun chagiya isar tin chagiya andi gara konne be koni mena asajiya qur'an kamma ilahi nun to ko na kade sitin den to ko na digang kanen to ko na nyanyi gara tengul nyalle mbako ko nan to wanya do be nyanyi gara nyina tingo ke kinna nga he mbogu nda kinna nga kuranda hita di muredu nyanyi goti kumbane ke hatta wulane anin kane ta hungar in takarini mane kan da baga ko kenda sidera Allah takari nanya me maka gare ko de tangu jena hobe gani mene na la ma gara de timbo ko gani Allah araga ko nyanna ko ho gana araga ta ko ni timbo anya me nyanyi gara ko ta baga nya me kan do kai na kan ki Allah subhanahu wa ta'ala ti ilahinum fi takattiya wari Allah ta jamban to mulla jamban to mu ma atme ceddam bisu jangolle do sefe ango jambene kamanen tam mulla amira nabi nyimen ta jambene islamin ta jambene na'am wala yahsabanna alladhina kafaru sabahu seren kaer non nam magajigi sabahu nanti samede nanti firindi de ngati ganya loduna in kollan ni sala kahir mu walla kutada walla ko senyana o kuma ka ti khairin tuni maka neman cuyi maka naburin cuyi maka daga kanin cuyi maka ihiya bai dalla hiriya innahum la yuwajihun ikunga intallaka na ko na allaka na sir intallaka na de kahir non nam maka jigi wala tahsabanna alladhina kare ismu al-mawsul aya hay fa'ilun falasina soron nam maka jigi kubenu go kafiran nako annahum sabaqu nanti kunchame i hole idan lahiri Allah ran to honyaniya jalli serbe mi runga nani kenyi ni rumbono inta lakanya la yuwajihun ikuma inta kaji inta lakanya nati ho sui wa lahum mastatantum min quwwati Allah subhanahu wa ta'ala di islamin wa ayse do yada de gellogi kabana ko ni sere mo menu nyada dina kum wa a'iddu kada mo ko gemundenya ida kahir nunda sire su dina nyaga ma amparante nyana nyiko yi